ka keng bong ta ti ka het phat a chu, thal hung kap kap phat uva chu, upai um talou. Cha chu side drain, nala kom khat um in tin cha chu ka kilih lut. Thu lel val behseh ta ja chu, ka um ding dan he, ka het lou, hitia ka um ai jong le na, hitia ka um ai jong le na, ka kihei ai jong le na, hijeh chu. Hitia khatvei, hitia ka um tou in tin le, ahung kap kit u cha chu ka tung pon ahung khau. Oh, ajo teng le. Ahile, sopite ho, tusun phat na hi ka hin houpi ding ahile, koi dang ahipon, U Mong Khongsai, U Mong Khongsai. Ama hi toh, jan hi masa langa chu kihou dinga kana kitep hon ahin. Ama dinmun jong hi aboi mama jeng, gam le nam hung boi til a chu, ichan ham khat a kisukha masanga hi, eiho CSO lang hihen lang, nampi a dinga na kipe mi khat ahin ama. Tia thei top suh a pan na la jing lai ahi. Ama hi akeng ho ana kikap bok ngai tan hi chu, chu kahung houlim hon ding ahin. Abul a pat achai chan ka houlim hon ngai ding in kitem uve. Kipah e ha, o, nang toh kimuto thei a ka um jeh na. O, kei toh kipah e sa. Ama ahile, tu dinmun a hi Beulah Land na, na um na. Beulah Land. Beulah Land a um ahin, New Bazar koma. Tuhin ama a konin athilto ho le pan lah dan ho, ahung kisukha a pat na tu dinmun a ahinkho man hi i ngai diu ahin, lunglut tah in na ngai cheh u hite, tuhin ama introduction ngai phot u hite. Kipa um e, Sang. Kei kahile, kamin tahtah a chu Lamsonmung kahi in Thangeo, Thangeo chu Khongsai ho kahi in. Kanu hi Khamdouching ahi in kapa Chinkhanson Thangeo Khongsai mama ahi in. Ale kakho chu Teikot, Teikot Haosa Bongte kahiuvin. Ale kei chu hilai muna hi gari katol a, kaji kacha kavah a, in bahar a um kahi e. Kipa um e, chan chu iga hetauvin. He o, kathu kana jah dan toh abah le na. Na kisukha masanga hi, muntin gamtin a lhai lele ahilou le ipi ipi ham a pan la na hin. Iti lang pang mong mong a hitia hi, san ten. Na chunga hi kilom lou tah a meithal na lha khau ham ti pa hi, gal hung boi, gal kipat a pat a na to chu. Sei la o. Ahile kei jong hi nam le gam ngailu mi kahi in. Nam le gam ka ngailutna chu Meitei te chun i gam ho hi forest gam ahilou ahile, sei ding ham, hitia chu lahpeh ding ahilou ahile, mun chom chom a boina chom chom hung bol phat uva chu, kei jong ka bol thei um sun, ka thangtom val behseh in tin, ahile, rally chi ding atiuvin, mass rally, cha chu ka ga jao in tin le, khulanga Kangvai langa Meitei volunteer ho hin Anglo Kuki ho ual jong hi asuse go ve ti message ka mu phat uva chu. Cha chu, na ga del phei jo ham? Rally chi a pasal athahat lai ho seh seh na. Ka kilhin doh uvin tin cha chu ka del suh. Nang koi adu ada, ya, ti um lou a, nang na khuti khati um lou a chu, hat lai seh seh in ka del uvin tin le amaho jong ana tam be lou lai u cha chu kicha uvin tin jam u. Khuti Moirang pha masang jep. Welcome to Moirang kiti na lah chang gei ka ga del lut u. Le police ho, police commando ho tamtah hung i khat phat uva chu, thalima hung lhah phat uva chu keiho jong ka back uvin tin ka ki withdraw u. Ahile eiho gam dan a chu Kangvai mun a chu, hilai mun a pura chu aban lang side a lut thei talou dinga commando ho jong lai mun a ka tin u ta chu. Ahile mi tam val behseh ta, khun ilanga pura mi hung kinong suh, hung kinong suh uvin tin cha chu, ahile nang kinung leuvin lang, Lamka a Meitei te umna lah ho hi i suhtheng lou uva, a in ho hi i suhset lou uva ahile, khonung teng le state lou, Central Force ho hin ahung tou pha uva ahile, kihal jong kihal thei talou ding, amaho pansahna mun khat hung hi thei ding ahi e ti lamkai ho a para chu ka mu uvin tin cha chu amahon hung sol phat uva chu ka cheu. Ahile, chilai mun chu ka suhset u ka hal u, ichan gei ham khat ka suhset jou uva chu ale lang khat a para ka le lut kit uvin tin le, amahon thal hung lhau, hung kap u cha chu, kei toh chapang khat hung kap kha pai pai u. Ahile kei hi, ipi ti sei ding ham, kei command na noiya kalut u ahi jeh chu, a commander pa, a lamkai pen pa kei kahi in. Ahile kei, tua English te gal do dan hile, amaho a lamkai kiti ho hi agum pen, ahangsan pen a, i hung pan teng le i noiya i chapang ho, i nungjui, hung jui ho jong hung gum u ahi kati. Ahi jeh chu kei jong hi ahangsan pen a kapan jeh chu ana kitong kha ma kahi in. Ahile kakitoh kha pen chu ken ahi ding mong ahi e ti chun kagel in. In ama dinga chu kabol thei um sun. Sum le pai jong katuh jou pon, katha, kajung, kathisan a chu i gam huh ding, ban le khonung teng le katu kacha ten, kapu kapa thisan a kichosa gam ahi e ti akiletsahpi thei ding u ti ham, akithangatpi thei ding uva chu kei kakipehdoh jing. Tua hi sopite hon het diu khat chu, hiche na chu na kipedoh hin sopi pau hi, tun achat thei tapon, tenggol akiphu tan. He o, na tahsa hi, mun ijat na kap kha u ham, meichang ijat na? Akap kha nau chu, a first a chu single barrel a hung kap u ahi in. Cartouche a hile, chilai ka, Athun sei thom ka jo teng alim ka vetsah le ta chu mipi ho. Ka keng lang sese khau vin. Ka keng lang hi, tua left lang hi abong in agu, abo phat a chu, upai um talou, kichap thei talou. Langa jong khat lut in tin lang hi akap pai u. Chule lai hi, ingal peng gu ni chi na, lai hi, aneo pa chu bong langa jong hi. Ahile chu chu hin tin, ahile, kei jong hi ka keng bong ta ti ka het phat a chu, thal hung kap kap phat uva chu, upai um talou. Cha chu side drain, nala kom khat um in tin cha chu ka kilih lut. Ahile, ka natna ho hi, ka thuh lel val behseh ta jeh a chu, ka um ding dan ka het lou, hitia ka um ai jong le na, hitia ka um ai jong le na, ka kihei ai jong le na ahi jeh a chu. Hitia khatvei, hitia ka um tou in tin le, ahung kap kit u cha chu ka tungtun ahung khau. Oh, ajo teng le tau ta. Ka tungtun ahung theu na. Hin tin, ichan chu hi. Alel val phat na chu nala koma akisel a, neo khat aga chal a, tuntun hin kap kha kit u hin. Hichea chu hou, U Mong kon nahung puidoh a, iti nahung kijen ham na, neo khat ga sei bai kit ta ham. Oh. Kei umna chu ahile, ipi ti sei dam, lampi lin be lou ahi in, cha chu alang khat a bang um, alang khat a bang um, alai a lampi um ahi jeh a chu, Southim kiti le, lam 10 tobang hin tin. Ahile kei ka umna mun alai jang chet a ka um u, alai chet a, alang side a la Meitei te um. Thal choi. Ahile lang khat a, alang side a chu, agal lang side a chu kei loi ho um. Amaho thakhat a hung suh ding u jing, hung suh. Kei huhdoh ding a hung gu ding u le thal kap chet chet jiu jiu uva chu ka loi ho jong kei hung huh thei lou. Hichi huhdoh va thei lou. Huhdoh va thei lou a ka um. Nala kom sunga mi khat athi ahin akihepon tia chu ana viral pa chu kei kahi chu. Na. Nang jong na mu kha mai thei ka ginchat dan chu. Ka he mama. Ahile, chu chu hin tin, ken jong ka phone ka ladoh. Tua, ipi ti sei dam, ZRA lang side a kong, nam sepai ho na. Nam sepai. Lulun Thangkhanlun chu ka call in tin le aman, thal choi ho, ijat ham khat hung call pi kit in tin cha chu aman, amaho hin, amaho hung ahet phat uva chu. Amahon firing thal a hung kap gin ham ka na ka sa val behseh ta jeh chu kei imacha ka het talou na. Cha chu, amaho jong beg uvin tin chule ka koma chu, hichu tobang street light khat asa jeh ba um na. Street light khat vah in tin, hiche street light vahna mun lai tah chu kei loi ho um. Ahung kilah teng ule akap chet chet u ahi jeh chu. Chu street light, ipi jong le, i loipa huhdoh theina ding uva chu hi street light hi, i khetset phot u ngai inte tia chu street light chu, air gun toh kap keu. Chua chu ahung thim phat a, blank fire ham khat ahung bol u hile kilom dan a ka het. Cha chu, a Meitei lang te hi beg uvin tin. Cha chu kei hung ladoh. Hitin la chu amun hung kisei dan tin, eiho Lamka khopi ahin, athilto na. U Mong umdan chu, chung le noi a pang jeng u dan ham action te chu. Ipi meithal ho aman diu a na ginchat nem nang? Ka het dan a chu, automatic jong anei uvin. Single barrel jong ahi tho nan. Automatic lah a chu AK rifle, chule INSAS rifle toh, tua SLR ho jong um in. Jong, chu jong chu khonung a, amaho jam nung a chu kimu soh kei ahi in na. Ya, sei hi jong le kihe na. Chule athal chang ho jong hi Sintex dim ni lang chu pre-plan mong mong ahi e ti ki approve na ding a chu jong chu kimu. So. Tua kisei chu he tauvin, chi kiha sei sao le thu lik thei ahi jeh in, athil alo ho tampi tah kinung lah peh in, kipa mama jeng in ahivang in, mi jat ham khat sopi kisukhan tun i sopi pau U Mong jong hi achat thei tapon na, akiang a tua kijen lai ahin, meichang um nalai ahin, amaha a. Ilam ka khopi uva, i khopi uva hitabang a, action ten plan na gon lam chu kihe pha lou, china la chu kihe pat na hin na. Eiho a min a imu teng tahsan te ahiuvin, hia chu tu dinmun a hung he, theng a ham theng lou ham ti hung kikhol jing diu na pom in, tun ka ga sei be nom kit chu he, o, nahung kisukha a pat na hi, ipi lunggel na nei am, i society u dinmun ipi na mudoh la hi na. Itobang kikhelna um tam ahilou le, khonung a itobang a pan lah kit ding nati am neo khat lunggel hung sei o. Ok. Thudoh ding poimo khat, ken jong hiche thudoh nai tile hung kidong kha ding ham, ken jong ka ngaidan chu ka donbut ding dan itile ka donbut kha ding ham ti chu lunggel khat ahi in na. Ahile. Ei hi, ei Kuki chate hi, Bible in asei banga chu, amasate nunung ding, nunungte masa ding, tua eiho masat phat ahi ta hi na. Vannoi leiset hi kikhel ahi in. Ahile, tua hi, i society sung u chu i kilungkhat uve, i kithakhat uve. Nang khuti khati tia sei chu um tho nante. Ahile, tilai Old Testament i vet ahile, Mosi in lamkai lai a, Mosi dem jong um chu. Hijongle, Pathen in agot ahi jeh chu, agot na, atepna gam u Canaan gam alhun uva chu, ahi tho hi chu kati. Na. Ei jong ni khat teng le, phat khat teng le, Pathen in gamtep gam i hung lhun suh, i hung pui lhung teng u le, ahi ding te ma hung hi nan tin, chu chu boi po tin na. Chu chu hin tin kei ka kisuhkhahna, ka thisan potna, ahilou ka guh ka chang hi, hitin abong in hitin, hiti chun tua hi masang lai a pasal hat khat, mi a ding a sun um khat jong chu ka hi in na, ka nu ka pa te a ding a. Ahile hitia chu ka um chu tua disable kiti le, mi bang lou a, gol bang lou a, um kai ta le. Na. Ahile hichi chu, hiti chun ka um in, hiti chun, lamkai ten hung panpi uvin kati na jong hi dih poi. Ahile, kei chu athupi pen chu gam le nam huh ding hi jing in. Ahile, vannoi leiset pumpi a miching pen pen Bible i vet ahile Solomon ahi in na. Ahile, Pathen in Solomon koma ipi ham asei. Question ahi in. Solomon ipi na dei pen pen ham, ipi na ngaichat pen pen ham tia chu question Pathen in abol lai in. Ahile Solomon in, O Pathen, nang le, hiche, Israel mite pui, hiche la, hiche ho loi la a lamkai, sei ngai lou toh, thu aman lou toh, hiche ho hi, ka don nom poi, nang le kei kikom tuna ding van le leiset kikah kalbi khat nei hung dopin, tin Solomon in Pathen koma sei jongle Pathen ijakai bol theina pe thei kati na. Ahile. Solomon in adonbut dan chu, ka thisan kibahpi, ka mi, ka jat ka nam kibahpi, amaho la lamkai pilhing khat, lamkai them kahi theina ding, amaho ka puihui theina dingin, chihna nei hung pen ati ahile. Hiche bouseh asei a, asei ding dol chet asei kha jeh chu adang asei lou jong tam tam pe be chu kati. Haona jong, chihna jong, ahilou le gam, abon a pe. Vaihom themna. Ahi jeh chu, ka seinom tah chu, kei chu, ka gam ka nam ka leiset ka ngailut pen chu, education sang tah ahilou ahile, ipi ham lekha them tah tah hi jongleng. Hiche chu kei a dingin chihna ahi in tin chun ka la in, chule, ka thoh gentheina ho hi ahi ding mong a, ka kipehdoh jeh chu ka thoh ahi in, hiche chu, alhung ding mong in ka koi e. Kipa me, tua sei chu hethem uvin. Ijakai hi, Pathen thilgon hi mai in na, U Mong. Nang lungneo hih in lang, tua na kisukha hi, na tahsa ho hi damtheng ahi tam, ahilou le ichan a check up na che ji nalai ham, sum le pai ijakai kon na podoh pen na kijen ham ti pa hi neokhat sei thei tam. Hitia chu kahung um in ahile. Sum le pai hahsatna lentah chu katoh in. Ahijongle, ajo kasei tobanga chu neh le chah kavah e, chuti kavah e, hiche kavah e tia chu mi koma seinom mi jong kahipon. Damdoi lou le ai lampang a chu ITLF aumin. Amaho hin hospital a lha thum le hapta ni ka um. Hicha chu, hiche lai hospital ka um sunga chu active tah a chu hung vet u na. Cha chu ava um jongle, lou ava um ai jongle, amahon hung piu. Ban le KKL hon an hung thahpi jiu. Hichu hin tin, ahile, lha thum le hapta ni jou a chu discharge kache in, in a kalhun na. In a kalhun phat a, in a kalhun a pat a chu kei le kei ka ki maintain ti dan khat a chu hung um thim tan. Ahile, check up kache teng le, a check up a lou hung kijih sah, ahilou le choh thah ding hung um ho hi, keiho sum a kachoh u. Hiche a case memo ho hi ITLF office a kache uvin tin cha chu, hicheng hi kasei uve sir tia chu, kasei teng le amahon a sum a hung refund jing. Oh, ati la chu na panpi mama u tina ahin na. Nampi lamkai ho a fel mama uvin tua sei chu heuvin. Ijakai a sen ho chu nampi lamkai hon a refund jiu, anung peh kit jiu hen, amaho chunga kipa thu isei uvin. He o, nang gel dan a hi, na tahsa hi kikap kha hi tan chang thum chang li ana. Masang tobang a hi nahung um thei kit ding a na kiginchat nem? Masanga banga ka um thei kit ding vang, ka doctor pa jeng in jong atahsan lou ahin. Aman tahsan jongle kei le kei jong ka kitahsan lou. Agu lang toh kha chu na. Agu pang. Hahsa mama jeng in, tua i sopi pau U Mong hi adinmun hi. Cha ijat na nei tam mong mong a? Cha thum kana nei a, alen pen, kiti le, atah pen chu thi, hung beisan, ama um talou na. Tua hi numei khat le pasal khat toh ka. Oh. Insung hahsa tah a, hitia hi, gam le nam ngailu tah mi ahi kit in, hijeh a hi, adinmun hahsa mama jeng in, ipi hile i gamsung uva, hitabanga kisukha ho gam le nam ngailutna jal a, panna la a, chat jou talou ho, kithopi nom jong leu welcome ahi jeng in, ka kihouna hon hi saupi tah sei ding aum nai hijongle. Iha sei le sei khel aum jin, hijeh a chu, kin ha thu le la ha kiha doh ding anom thei pon. Ipi le he o nang nom na New Bazar ahin na. Tu dinmun a. Beulah Land. Beulah Land. Tu dinmun a ipi ti neh le chah na hol a, ipi ti jil le chah na ki manage to jing u hinam? Tu le tua chu, keiho hi ka kho haosa bong khat kahiu hin, ka palen haosatna chu keiho jong ka cheng lut uvin cha chu hilai mun chu polling ahin na. Ahile, MLA, tu keiho constituency a MLA Pu Chinlunthang na. Ama hi in, ahile, police station a chu, tua anchang hopna PDS ke, PDF an. Hiche agent a chu kapa toh kaloinu ka inneipi kapansah in tin. Ahile amani in, lhaseh a anchang a, khat ho, ahopmo ho hi, bag ijat jat ham kahung val ji, chu jong kajoh uvin tin chule, kapa in, nang achat thei beh talou nahile, tia chu ati lai kihop, akalah teng ule 50-50 a kihom hon na kapa toh. Ahile kaloinu in, nangin sai jing tan e, na u kisuhkhah toh, na u kitohkhah toh tia chu sei in tin. Hiche toh chun ka ki maintain tua. Hitia chu ija soh kei tauvin, hah chu hahsa mama nalai ding ahi, neh le chah lhasam nai jong lou, hichu mipa khat chu elbai a i um teng le ichan a hahsa ding ham ti pa chu i geldoh cheh diu ka tahsan in. Ipi le, nga push te khat dei camera. Khai le, sopite ho, ka kihouna hon hichan chu hitan tin, tuhin Umong in khat ni gel khel lou le, i kino lou le, ipi ga sei be nom, i nampiu het dinga poimo na. Gam le nam het dinga poimo e ti na ga sei nom um a le kam khat kam ni na ga sei be thei ta ham? Ka sei nom chu ahile, a um in. Kei ngaidan chu, mi jouse ngaidan jong hi, ana hilou maithei ahi in. Hijongle kei ngaidan hin sei jing katin. Eiho a dinga chu, MLA election, MP election, MDC election le, ahilou ahile, Meitei ho noi a pat a sum le pai a kisa chavai lou a, hicho seh seh eiho a dinga thupi khatcha jong umlou. Athupi penpen chu ipi ham iti ahile, kilungtoh ding, kilungkhat ding, thakhat a gal do khom ding, gal tin khom ding. Hijou tengle, nikho khat phat khat tengle, eiho a dinga zalenna Colney hung suh tengle, eiho in achom a vai kihopna separate administration iti ho hi ahung pendoh tengle, eiho mama khut a chu eiho ma in vai kihop ding ahi jeh a chu Meitei te khut noiya MLA, MDC ho iboipiu angai khoh poi kati chu. Tua ga sei chu hethem uvin. Apichai kilungto uva, igal u hi jo teng lou. Eiho thakhat na hung kivaipoh teng lou, ijakai hung nom teng tai tina ahin. Tuhin phat achaina lam hung tan tin, chan chu jeng talou dam. Sopi pau toh kakihou non chan chu tahen lang, aban ban a. Lamka khopi sunga hi, ipi sei da ham. Agu a genthei hesoh thu ong tamtah aum in hiche toh kahung kihou hou ding ahin, mipi te hon na ngai jing uvin lang. Chule hou achaina dinga, kaga deilhen nom chu nanga kona, tu chunga igalkap ho, sun le jan a genthei hesoh thu a, frontline a um ho ahi na. Ipi kam khat kam ni naga seipeh nom am? Mipin eiho hi, kei jong kana tu, kei jong kana kimaitopi. Mi ijat ham khat in ahetthem vanga, ahetthem lou chu mi atamjo tobang in kamu in na. Ahile, hitia chu akah kah le kem chim kakisah teng le kana laiya ding gol doh chun kapotdoh jin. Nang ipi bol lai lai la a chu gache nahim, angol nahim, mingol nei chu naga kitoh kha. Tia, oimo jong um ji. Ihung oimo ho hi. Hiche tobang kamcheng kajah teng le kalhase. Akah le, akah kah le, keima le keima kakah ji chu kati. Ahile, kasei nom chu ajou a frontline nati chu. Ahile, keiho loi panlahna jeh kiti le, ahangsan ho hin, akipe ngam ho hin, akipe ngam ho kipe ngam jeh a chu hilai lah a hi, tua hou ding dan dol a hung hou lou ho hi, imu thei u ahi na. Ati e. Amaho in bu aneh thei u ahi kati. Lungmong lhamong a um thei. Amaho vahle thei u ahi kati. Ahile, hiche pen point tah chu het khah lou jou uva chu, ahet theina ding uva chu, ken hethem thei u le. O, Pakai Jesu nang le kei chonset ngaidamna a hung thi, nang le kei thakhel a, thalheng a hung thi, hiche toh chun kibang chet a chu amaho thi thalheng a chu ei ga kithoh a ga kithi ahi in na. Hiche point lai tah chu imipi teun hele kati. Tua isei chu nahetthem diu katahsan in. Ijakai hi hetthem nan dim jeng u hitin. Frontline a ho jeh a lungmong lhamong a thi ding kicha lou, kipedoh ho jeh a tuni kho a lungmong lhamong a Lamka sunga mi tamjo vahle le ahi ti ahi na. Kipah mama jeng in, kakihou non hichan chu tahen lang he o, kipah behseh jeng in na. Thank you so much. Sei ding tam mama jeng in, jong nikhat toukhom kit hitin na. Wala. Ada kilam teng le. Sopite ho, tu kihou nau hichan chu tahen o, video full a vechai ho jouse chunga kipa thu kahin sei e.